Uppe, dai, me la lista. Chi? Uvin, dai tava. Uvin, toppen. Hyvä, noin. Uvin, dai tava. Minä pujo. Uvin, yes. Hieno. Hyvin. Hyvä. Hieno pentu. Hyvin tehty, Spicy. Tosi upea. Oo, hieno. Hyvin irti. Kerä. Hyvin. Oi, taitava. Hyvin. Pakkia. Rengas, hop. Hyvin. Hieno tyttö. Hyvin. Tuota näin. Hyvä, irti. Hyvä, taakse. Ais, tänne. Taakse. Tänne. Hyvä, no, odot. Hyvin odot. Kyyti. Hyvin odot. Upe. Ki. Taitava. Ki. Oi, ku hieno. Ki. Hyvin. Yes, alas. Upe. Spicy. Hieno. Hyvin tehty.